Mantap. Mantap. Di ma pacu, Bang? Sawah apo? Sawah Panjang. Sawah Panjang. Anggaplah tu lu nak. Ya, anggap Panjang. Walaupun indak nah, anggap je tu lu. Sajo lu. Eh, ke juragan lagi dah. Gas, gas lu. Mantap ke Pak urang. Tunggu, kumpia joki ya. Bu. Kumpia joki ya. Kan ada. Dia mambek apa? Ba, Bang? Cak sekarang duduk, Bang. Tacampak joki, Mak. kan. Oke, Bang. Hampir terjatuh deh. Oh, sampai. Awalah. Santai lah, siap ko lah. Kalau kita baju dia nak tak lah. Terus tu, Rai. Ui, jawi tadi, ya. Apa mana, Pak? Kumpia joki, Mak. Wai! Joki, joki. Weh, Bang Mati! Weh, Mati! Mati! Pulang kumpia joki lek. Iyo. Wai! Ndak di Bang Joki lah. Jadi yang gadang apo ah? Jen. Kok. Ayen. Angkat langkah jawi liak. Itu Ben. Ben. Kevin tu aja. Ah. Ah, gayang. Yen, situ lah nunggu, Yen. Situ lah, Wak. Den kalau malambek, iyo den lo. Kok bantuak Jojo tadi, iyo ndak talok den, badan den ketek. DJ ni ngah? Pulang lu. Ngah? Hei! Hei! Eh, dapek. Angga, yo, pelek tu. Cuma ibarat itu beda. Pulang dah, Umi. Dah pulang sana. Dah pulang sana. Tali tangkok. Mantap, masih lah mendol. Nanti di batas sana. Bang Dal, suruh apo tali tu tadi buka? Tali. Tali yang tu ado tadi buka, banyak nangkok. Eh, tadi dah. Wen, Wen, Wen. Baju siapa tadi? Masih lagi.